Pemirsa, mergoi anaknyo diperkosa ipar, Rafid, abah korban yang balek di Jalan Jaya, Kecamatan Seberang Ulu 2, Palembang, laju dikapak pelaku. Akibatnyo, abah korban ngalami luko serius di kepala samo anaknyo ngalami sakit di kemaluan. Malang yang dialami Rafid, salah sikok wargo yang balek di Jalan Jaya, Lorong Jaya 7, Gang Serasa 4, Kecamatan Seberang Ulu 2, Palembang. Abah korban ini dikapak oleh iparnyo dewek inisial Topan, sesudah mergoi pelaku yang lagi perkosa anak betinonyo yang masih beumur 10 tahun. Kejadiannyo dewek bemulo pas korban denger suaro aneh dari jeru kamar anaknyo. Abah korban terus memerikso kamar anaknyo, terus jingok pelaku lagi perkosa anak kandungnyo. Jingok anaknyo diperkosa pelaku, korban langsung marahi pelaku yang berujung bebalah antara pelaku samo abah korban. Pas lagi bebalah, pelaku ngambek golok di dapur, terus ngapak abah korban. Akibat kejadian tersebut, abah korban ngalami luko serius di kepala samo di bagian pelipis mato. Sementaro anak kandungnyo ngalami sakit di kemaluan samo trauma. Terus abah korban bikin duo laporan sekaligus tentang penganiayaan samo Undang-Undang Perlindungan Anak di SPKT Polrestabes Palembang. Siapa yang diperkosa? Anak kandung. Anak kandung. Umurnya berapa? 10 tahun. Oh, itu siapa yang pelaku pemerkosanya? Kalau nama lengkapnya Topan Sadewo. Itu siapa kita? Ipar. Ipar. Gimana bisa ketahuannya tuh? Pas tengah malam aku lagi tidur. Terus? Aku lihat dia pas ada suara aneh kan. Aku lihat, aku tengok sama dia, dia sudah telanjang, anak aku telanjang. Nah, sempat aku tanya, "Eh, kau apain anak aku?" Nah, di situ dia melawan, "Idak ku apa-apain, idak ku apa-apain," kata dia. Nah, dia sempat lagi ngomong, "Kau kubunuh, kau kubunuh." Aku teriak minta tolong kan. Nah, dia lari ke dapur. Nah, di dapur itulah kami lagi berantem lagi. Dia ngomong kubunuh, dia sempat ngambil golok itu. Jelas itu, terang itu, dalam keadaan sadar aku. Oh, jadi itu luka yang di kepala itu berantem? Iya, berantem, kena bacok aku. Kena kapak, itu, ya? Yang di kepala itu kena bacok. Sudah bikin laporan, korban berharap pelaku secepatnyo ditangkap guna nanggung jawabke perbuatannyo. Suryadi, PAL TV.